Tá gach duine ag súil le todhchaí níos gile. EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Fáilte ar ais go Páirc Markievicz agus muid réidh le tús a chur anseo. Bhuel, bunáite réidh. Tá Gaillimh tagtha amach ar an bpáirc anseo réidh don dara leath. Tá siad cúig chúilín chun deiridh. Thosaigh Sligeach ar luas lasrach, trí chúilín acu laistigh de chúig nóiméad. Ansin, tar éis deich nóiméad, bhí an bearna sin laghdaithe go dtí go dtí tar éis 20 nóiméad ní raibh ach dhá chúilín eatarthu, 0-4 le 0-2. Ansin tháinig Sligeach agus idir an tríú nóiméad is 20 agus an séú nóiméad is 20, d'aimsigh siad 1-3 gan fhreagra. Bhí siad 1-7 le 0-2 chun cinn agus sé nóiméad is 20 caite ach ansin Tháinig na Gaillimhigh agus 3 scór deireanach agus faighte acu siúd, dhá chic saor agus ceann amháin ón imirt agus iad sin thar a bheith tábhachtach anseo agus fágann sé gur díreach cúig chúilín atá eatarthu agus beidh an ghaoth seo atá an-láidir anseo i bPáirc Markievicz, beidh sí i bhfabhar na Gaillimhe anseo ins an dara leath. Níl Sligeach tagtha amach fós. Mar a bhí mé a rá, 1979 an t-aon uair a d'imir siad a chéile i gcluiche ceannais. Now tá siad tar éis. a chéile a imirt minic go leor ins an gcraobh seo ó thosaigh sí siar i 1964. Tá siad tar éis imirt ar fad dhá uair is fiche agus tá 18 gcinn díobh den dá chluiche is fiche sin buaite ag Gaillimh, ceithre cinn buaite ag Sligeach. An uair dheireanach a bhuaigh Sligeach siar i 2010 agus an uair dheireanach a bhuaigh Gaillimh siar i 2013. Mar a bhí mé a rá níos luaithe, 18 n-uaire tá Craobh Chonnacht buaite ag Gaillimh. sa ngrád seo agus cúig uair Craobh na hÉireann buaite acu. Ciarraí ag fanacht le na buaiteoirí anseo agus imreofar an cluiche leath, cluiche leathcheannais na hÉireann, dá chluiche go deimhin, coicís ó inniu mura bhfuil dul amú orm. Agus, bhuel, d'imir siad a chéile is dóigh an uair dheireanach i gcluiche ceannais Chonnacht anseo i ngrád na mionúr, sin in 2015, bhí comhscór agus athimirt ann sular bhuaigh na Gaillimhigh ar deireadh. Agus cuid mhaith de fhoireann seo Shligigh ag imirt an lá sin, go deimhin ochtar díobh, Eddie McGuinness, Michael Gordon, Sean Power, Darragh Cummins, Paul Kilcoyne, Alan McLoughlin, Liam Gaughan, Kyle Cawley agus Patrick O'Connor, iad sin uilig. Mar sin, bheadh bliain eile acu siúd sa ngrád seo dá mbeadh an grád ann an bhliain seo chugainn ach ar ndóigh ní bheidh. So, bhuel. Gan mhoill anois, ceapaim go gcuirfear, b'fhéidir go gcuirfear fíneáil ar Shligeach anseo mar go bhfuil siad, go bhfuil siad ag fanacht tamall sula dtagann siad amach. So spéisiúil go bhfuil beirt ó líne leath-thosach na Gaillimhe bainte amach acu, Anton Ó Laoi agus Colin Brady. Agus Colin Brady, bhí díreach tar éis cúilín a aimsiú dhób ach fágadh bainte amach ina dhiaidh sin. Seán Ó Ceallaigh tugtha isteach acu. Tá Owen Finnerty tugtha isteach acu agus tá Michael Boyle tugtha isteach. So. Níl aon leisce ar roghnóirí na Gaillimhe aon athrú a dhéanamh. Muid fós ag fanacht le Sligeach teacht amach anseo agus ag breathnú ar na scóranna a haimsíodh ansin ins an gcéad leath. Scóranna Shligigh is ea Alan McLoughlin le cúl agus cúilín. Ansin dhá chúilín ag Kyle Cawley, dhá cheann ag Patrick O'Connor, dhá cheann ag Liam Gaughan. Agus sin scóranna Shligigh agus maidir le na Gaillimhigh tá dhá chúilín aimsithe ag Robert Finnerty. Agus ansin cúilín aimsithe ag Anton Ó Laoi, ag Colin Brady, an bheirt sin tar éis an pháirc a fhágáil agus cic saor faighte ag Peter Cooke. Sin mar atá anseo anois agus cúig chúilín eatarthu. Níl aon deifir ar Shligeach theacht amach anseo ar chúis éicint don dara leath. Agus feicim duine eile go bhfuil bainteach le na Gaillimhigh, níl 's agam an bhfuil sé go hoifigiúil. Mar níl, níl sé go hoifigiúil an tá Tomás Mannion, fear a bhí ar fhoireann na Gaillimhe siar i 1998 is 2001 nuair a bhuaigh siad Craobh na hÉireann agus tá Sligeach ag teacht amach anois ar an bpáirc. Anois, beidh an chéad, mar a deirim, chéad 10 nóiméad anseo an-chinniúnach anseo. Beidh Gaillimh ag iarraidh an bearna sin atá idir na foirne a ídiú. Ar Ghaillimh atá an brú anseo mar tá ar chlár na scór, siad Sligeach atá chun tosaigh. Corn JJ Fahey mar a bhí mé a rá mar dhuais do na buaiteoirí, JJ as Ros Comáin. Bhronn sé an corn ar Chomhairle Chonnacht siar i 1973. Anois, Eoin Finnerty, mar a bhí mé a rá, dhá chúl scóráilte aige agus Réidh le tús a chur ansin is feicim bindealán mhór ar ghlúin Patrick O'Connor ansin so ceapaim go mbeidh leath ama déanamh sin agus ansin faighte ag na Gaillimhigh ar an bpointe agus siod é Cian D'Arcy. D'Arcy ag dul ar ruathar anois tá sé chun tabhairt faoi scór tá sí buailte ard ag Cian D'Arcy agus sin é díreach an tús a bhí ag teastáil ó na Gaillimhigh anseo ins an dara leath cúilín ar an bpointe ag Cian D'Arcy. Laghdaithe anois go 4 chúilín. 1-6 le 0-7 agus anois feicfidh muid cé chaoi a mbeidh ag éirí le Daniel Cafferkey agus é ag ciceáil amach in aghaidh na gaoithe. Cic mhaith ansin, tá sí cóngarach don taobhlíne agus coinnithe istigh ag Gerard O'Kelly Lynch. Níl, mar sin is cic sleasa a bheas ann do na cuairteoirí anseo. Cinnte go bhfuil Jack Ó Conchúir anseo ag coinneáil súil ar chúrsaí. Cic seo buailte isteach íseal. Tá seilbh ag na Gaillimhigh arís. Tá buailte trasna Micheál Daly ag teacht ar lánluas anois. Daly ag gearradh thríd. Tá beirt buailte aige. Cuireann sé pas trasna. Tá seans ar chúl anseo. Déanta go hálainn ag na Gaillimhigh agus preabadh na súl. Tá siad tar éis teacht ar ais go fíor tréan anseo agus an captaen tar éis an cúl a aimsiú agus sin é díreach rud nach raibh ag teastáil ó Shligeach anseo. Agus, bhuel, anois níl ach cúilín amháin eatarthu agus laistigh de nóiméad. Tá formhór an fharasbairr sin glanta ag Gaillimh anseo i bPáirc Markievicz. Cic amach ansin agus í faighte anois ag Darragh Cummins. Beidh Darragh Cummins ar ceannaireacht agus treoir a thabhairt do Shligeach anseo anois. Eisean an captaen, ní raibh sé an-fheiceálach sa gcéad leath. Seán Power ansin fear a Mhí agus Paul Kilcoyne agus feall déanta ar Sheán Power tar éis an ceann sin a bhualadh. Tá cic saor a bheas ann do Shligeach agus anois tá sé tábhachtach dóibh siúd go socróidís síos anois ar an bpointe agus go ndéanfaidís iarracht cur lena bhfarasbarr atá beagnach glanta go hiomlán ag Gaillimh anseo. Liam Gaughan leis an gcic ach tá droch-chic ag Liam agus an seilbh faighte ar ais ag Gaillimh agus í faighte anseo ag Peter Cooke. Cooke ag breathnú suas. Agus Rory Greene ar ais anois. An ceann sin cic tugtha ar aghaidh Cillian McDaid. Seo é Seán Ó Ceallaigh, Maigh Cuilinn, Seán Ó Ceallaigh á bualadh, breathnaíonn sé sin go deas, tá sí go buailte go hálainn ag Seán Ó Ceallaigh. Agus tá na foirne cothrom anseo, níor thóg sé ach 2 nóiméad ar Ghaillimh tarraingt cothrom. Fir Chonamara ag déanamh a gcuid ar son na cúise. Cúl agus 7 gcúilín an taobh anois agus bheifeá ag rá go mbeadh sé deacair ag Sligeach teacht anseo. Cic amach sin Seán Power, titeann sí óna ghlac. Tá sé deis aige í a fháil arís agus tá sí obair mhaith ansin déanta ag Seán Power. Sligeach ag teacht arís anois. Gaillimh cheapfainn gur dúradh neart leo ag leath ama anseo. Anseo le faighte ag Stephen Connolly ansin. Tá Stephen Connolly chun liathróid coinne. Anois go Stephen Connolly tarraingthe siar. Cic saor buailte agus í buailte agus an liathróid fhada isteach ag Micheál Daly ach titeann sí sin isteach i mbaclainn an chúl báire Daniel Cafferkey. Agus deis aige sin leis an liathróid a oibriú amach agus Jody O'Reilly imithe i bhfad siar anois. Eisean ag ciceáil chun cinn ansin ach Peter Cooke ag iarraidh seilbh a fháil agus tá rith an ráis le Gaillimh ag tús an dara leath anseo. Seo Rob Finnerty anois. Rob buailte ar aghaidh ach an pas sin rófhada bhfuil níl sí rófhada shíl mé go raibh Dessie Conneely seilbh faighte ag Dessie as Maigh Cuilinn. Agus an ceann sin buailte thar a bheith ard ansin lena chiotóg ag Micheál Daly ach an ceann sin curtha amú. Sin é an tríú ceann atá curtha amú ag Gaillimh anseo. Tá 3 cinn curtha amú ag Sligeach chomh maith. Níl ach 3 nóiméad agus 40 soicind caite anseo againn sa dara leath agus tá cúl agus dhá chúilín aimsithe ag Gaillimh agus tá na foirne cothrom. Bhfuil craobh uimhir 19 le teacht do na Gaillimhigh? Daniel Cafferkey agus Daniel i bhfad níos graithí ná mar a bhí sa gcéad leath. Agus ceann ard ansin agus na gaoithe laghdaithe píosa beag ansin. Seilbh faighte ar ais ag Dara Cummins. Ag dul trasna ansin. Obair mhaith aige pas deas íseal isteach agus bhuel déanadh feall ansin cinnte. Ceapaim gur Kyle Cawley agus is cic saor atá isteach ann. Ná Liam Gaughan a bhí ann. Cosúil le chéile stíl imeartha chéile ag Gaughan agus ag Cawley. Tá b'fhéidir go bhfuil sé ceart. Yeah, an feall déanta ag Rory Green. Agus Patrick O'Connor agus a beagán tiubh go maith ar a ghlúin dheis anseo. Agus deis aige anois foireann baile a chur ar ais chun tosaigh. Tá sí ciceáilte ard agus tá sí ciceáilte cruinn ag Patrick O'Connor. Scór an-tábhachtach ansin don bhfoireann baile. Tríú cúilín scóráilte ag Patrick O'Connor anseo anois. Agus Sligeach ar ais chun tosaigh. Tá siad ar an ionsaí arís, an ceann sin buailte isteach, tá sí briste síos agus tá an tseilbh ag Sligeach anois ach titeann sí ansin agus bhuel, cic saor isteach. Agus deis acu dul dhá chúilín chun tosaigh anseo anois. Agus cic saor éasca go maith a bheith á cheapadh ag Patrick O'Connor. 3 cinn scóráilte, 2 chic saor scóráilte agus ceann amháin in imirt. Agus beidh Sligeach breá sásta le seo gur chaoi go raibh siad in ann teacht ar ais tar éis dóibh an cúpla scór luath sin a ghéilleadh agus tá sé sin curtha thar an trasnán ag Patrick O'Connor agus tá an fhoireann áitiúil béiceach arís athrú á dhéanamh anois ag Sligeach. Tá uimhir 23 ag teacht isteach sin é Seán Carabine, d'aimsigh seisean cúilín sa gcluiche leathcheannais agus ag fágáil na páirce tá Stephen Connolly. So, Sligeach tagtha arís, an marc ansin bainte amach ag Peter Cooke. Baile an ionsaí arís, an ceann sin buailte isteach, bhuel, b'fhéidir go raibh Cian D'Arcy tarraingthe siar, or Owen Finnerty ba cheart dom rá. Tá seilbh ó Sligeach ansin, caithfidh tú a bheith cúramach lena pas ina gcearr ansin. Imirt mhaith ag Seán Power. Ní hea, an fear atá díreach tagtha isteach, go deimhin, Seán Carabine. Is cic saor a bheas ann do Shligeach. Agus Dara Cummins. Ní mór dó deifriú. Ní mór dó deifriú. Tá sí buailte trasna aige. Tá an seilbh acu agus Gerard O'Kelly Lynch ag teacht anseo ar ruathar anois. Eisean ag dul trasna na páirce. Sin é Jody O'Reilly ach tá an tseilbh caillte aige ach í bainte de go mídhleathach ó Paddy Nealon. Cic saor isteach a bheas ann do Shligeach. Agus beidh siad thar a bheith sásta leis seo. Ach tá siad tar éis cúrsaí a chasadh thart anseo. Stop curtha acu leis an léigear sin a bhí ag tosaithe na Gaillimhe ar a gcúl. Iad isteach arís anois is Jody O'Reilly trasna go dtí McLaughlin, cúl agus cúilín scóráilte ag McLaughlin agus anois tá cúilín eile aige le cur leis sin agus 3 scór breá aimsithe ag Sligeach anseo i ndiaidh a chéile agus tabharfaidh siad sin an-mhisneach dóibh go deo. 3 chúilín idir na foirne mar sin. Seilbh ag na Gaillimhigh anois agus ag Kieran Molloy. Molloy ag dul ar ruathar anseo. Chuir muid go leor de sa gcéad leath. Ní raibh aige an oiread sin sa dara leath. Casann sé thart ansin agus níor choinnigh sé sin rófhada. Paul Mannion trasna go dtí Peter Cooke agus Cooke ag dul trasna go dtí an lánchúlaí Seán Andy Ó Ceallaigh. Eisean ag dul trasna na páirce anois agus Gaillimh ag dul ar an ionsaí arís. Amuigh an taobh eile, ceann sin cinnte isteach Cillian McDaid. Liathróid fhada isteach, tá an liathróid sin faighte anseo ag an fear atá tagtha isteach sin Owen Finnerty agus Finnerty go hálainn lena dheasóg thar an trasnán. Agus tá peil dheas á fheiceáil anseo ag an gcaiméará ins an dara leath. Scór breá scóráilte ag chaon taobh agus 2 chúilín idir na foirne arís. 1-10 le 1-8. Chuirfeadh aon iontas orm, b'fhéidir dá mbeadh am breise ag teastáil anseo. Ionadaí eile ag teacht isteach do Ghaillimh anseo. Tá Paul Mannion ag fágáil na páirce agus tá Eric Lee as Uachtar Ard ag teacht isteach. Ar ndóigh is féidir le. Na roghnóirí seisear ionadaí a chur isteach sa bpeil Ghaelach anois agus tá ceathrar curtha isteach ag Gaillimh. Tá an tseilbh acu arís, tá sé ag Micheál Daly arís, Daly ag éalú ansin ach yes, an ceart, sílim go deimhin ag Paddy Nealon ansin. Agus bhí Micheál Daly ansin, d'úsáid sé a lámh ansin le Paul McNamara a chur de. Seo chugainn arís é, bhris sí síos, bhí sí faighte ag Daly ansin agus yeah. Chuir sé amach a lámh ansin agus é sin feicthe ag Paddy Nealon agus réiteoireacht an-mhaith ansin. Anois Darragh Cummins, caithfidh sé a bheith cúramach leis na ciceanna seo mar má fhanann sé rófhada, d'fhéadfadh go mb'fhéidir go séidfear an fheadóg. Seo Gerard O'Kelly linn, sin don ruathar. Bhí mé ag rá sa gcéad leath go bhfuil sé éifeachtach nuair a théann sé ar an ionsaí. Patrick O'Connor anois, seilbh faighte aige siúd, an ghrian ag teacht amach arís. Lonradh díreach isteach inár súile anseo. Agus obair mhaith ansin ag Liam Gaughan le héalú ó bheirt. Tá sí fós aige agus nó níl fad as bealach feicthe cosaint mhaith déanta ag na Gaillimhigh ansin. Bhí Paddy Nealon ag coinneáil súil ghéar ar chúrsaí. Faighte ar ais ag Kieran Molloy, ar ais go sciobthaí agus Gaillimh ag oibriú na liathróide trasna agus tá sí faighte anois ag an bhfear atá tagtha isteach, Eric Lee. Eric as Uachtar Ard isteach sa lár anois agus tá spás anseo acu. Seo do Cillian McDaid ar aghaidh go dtí Peter Cooke. Raibh Cooke chun tabhairt faoi scór le neart na gaoithe d'fhéadfadh sé. Faighte ag Lee arís, Lee ag teacht trasna go dtí Cillian McDaid. Anois, McDaid ag éalú ó dhuine amháin, tá sí fós aige, tá an ceann sin ciceáilte lena chiotóg agus í buailte go hálainn ag Cillian McDaid. D'úsáid sé, bhain sé úsáid iomlán ansin as neart na gaoithe agus leis an scór sin ag McDaid, tá an bearna laghdaithe arís go cúilín amháin, 1-10 le 1-9 agus scóranna deasa feicthe againn anseo, caithfidh mé a rá, ins an dara leath i gcluiche ceannais. Chonnacht na bliana 2017 sa bpeil faoi bhliain is 20, an ceann deireanach. Grád ina bhfeicimid sárpheil imeartha go mion minic agus díomá ar dhaoine ar dhaoine go bhfuil sé imithe. Tá sé spéisiúil bheith ar an ngrád faoi bhliain is faoi 20 an bhliain seo chugainn ach rud amháin ní bheidh aon chead ag aon imreoir sinsir imirt ins an ngrád faoi 20. Micheál Daly ag teacht arís anois agus tá sí faighte ag Daly anois. Tá Kieran Molloy taobh istigh de, cuireann sé isteach í go Molloy, Molloy isteach sa gcoirnéal, cuireann sé ar ais go Daly, cuireann sé ar ais go dtí Daly. Daly ag tabhairt faoi scór, buailte ag Daly, breathnaíonn sí sin go deas an áit seo, tá sí go deas mar go bhfuil sí buailte go hálainn ag Micheál Daly agus tá cúl agus cúilín scóráilte anois ag Micheál Daly anseo ins an dara leath. Mar a dhéanfadh captaen maith, tá an dea-shampla á thabhairt aige. Agus tá siad cothrom don dara huair anseo sa dara leath, cothrom ag 1-7 an taobh agus anois cothrom ag 1-10 an taobh. Agus Gaillimh ag teacht arís. Mar atá sa gcluiche seo, cineál bleaist scórála ag chaon taobh i ndiaidh a chéile. 3 cinn ag Gaillimh ansin, 3 cinn ag Sligeach anois, 3 cinn ag Gaillimh agus 1-10 an taobh. Faighte ag Eric Lee arís. Lee á bualadh isteach agus beirt faighte ag Daly arís. Daly ag breathnú suas, cuireann sé an pas ar aghaidh anseo ar aghaidh anois agus tá sí faighte ag Cian D'Arcy. D'Arcy fíor ard lena dheasóg agus D'Arcy thar an trasnán. An dara cúilín ag Cian D'Arcy. Agus tá Gaillimh bailithe chun tosaigh. Tá 2 scór aimsithe ag D'Arcy anseo ó tháinig sé isteach. Agus cúilín scóráilte ag Owen Finnerty, so beidh siad sásta agus cúilín scóráilte ag Seán Ó Ceallaigh. So, Seán Kelly so spéisiúil go bhfuil 4 chúilín aimsithe ag na hionadaithe so, mar níl aon mhaith binse a bheith agat mura mbíonn siad éifeachtach. Cic saor ansin do Shligeach anois. An féidir le Sligeach teacht ar ais? 4 scór i ndiaidh a chéile faighte ag na Gaillimhigh. Tábhachtach anois go bhféadfadh Sligeach teacht ar ais. Ach tá an tseilbh faighte ag na Gaillimhigh arís. Agus Owen Finnerty ansin agus feall déanta ar Owen Finnerty agus deis anois ag Gaillimh é seo a bhailiú síos agus bhuel, ceann seo a chur thar an trasnán agus má théann, beidh an bearna ag oscailt píosa beag ina bhfabhar siúd. Tagann arís é. Sé Seán Power a rinne an feall agus Rob Finnerty atá chun í a bhualadh lena chiotóg. Bóthar na Trá Cnoc na Cathrach agus í buailte go deas ag Rob thar an trasnán. Sin an tríú cúilín scóráilte ag Rob Finnerty anseo anois agus tá ionadaí eile ag teacht isteach do Shligeach anois, uimhir 17, Nathan Mullen, ag teacht isteach agus fágáil na páirce. Beidh Darragh Cummins ag fágáil na páirce. Darragh Cummins fágáil na páirce. Déanann sé maith ar Darragh Cummins nach raibh sé iomlán aclaí anseo. Tá captaen na foirne bainte amach ag Sligeach mar sin. Agus tá farasbarr anois go 2 chúilín ag Gaillimh anseo. Cic amach buailte ag iarraidh seilbh a fháil ansin. Owen Finnerty, Owen Finnerty á fáil ar ais go dtí Kieran Molloy. Molloy anois agus tá sé chuid ama. Go dtí Peter Cooke. Cooke trasna anois go dtí Eric Lee. Agus bhí Peter Cooke tarraingthe siar ansin ag Seán Carrabine. Mar sin cic saor a bheas ag Gaillimh, buailte go sciobtha ar ais go dtí Cooke arís. Cooke ag gearradh isteach sa lár agus an pas trasna go dtí Eric Lee. Anois Eric Lee chun tabhairt faoi scór ach leathbhlocáilte ansin. Blocáil mhaith déanta ach seilbh fós ag na Gaillimhigh anseo agus Ceann siar go dtí Daly. Daly, bhí sé chun tabhairt faoi scór ach bhí beirt á fhaire agus spéisiúil breathnú air. Tá an stíl céanna aige is a bhíodh ag a athair Van. Seo é anois Kieran Molloy, tá sé buailte ard ag Molloy, an gcasfaidh sí isteach? Ní chasfaidh sí isteach a dóthain nó cheithre cinn curtha amú ag Gaillimh anseo, trí cinn curtha amú ag Sligeach ach bheadh ceapadh agat faoi láthair anois go bhfuil Gaillimh tar éis Seo an blocáil a bhí déanta ansin agus í. Tá an svae le na Gaillimhigh faoi láthair anois mura mbíonn Sligeach in ann é a chasadh thart arís. Seilbh tábhachtach dóibh anois. An-chic amach ag an gcúl báire ansin ach an marc faighte ansin agus faighte go hálainn ansin ag Kieran Molloy atá ag teacht isteach go mór sa gcluiche anseo le tamall anuas. An ceann seo buailte trasna, deis ag Seán Power í a fháil. Bhfuil sí faighte ag Seán Power? Níl. Tá sí faighte ag Michael Gordon. Bhí feall déanta air siúd. Ciceáilte amach go sciobtha aige. Sligeach anois ag iarraidh teacht agus Gerard O'Kelly Lynch trasna go dtí Seán Power arís. Power isteach sa lár go dtí Paul Kilcoyne. Bhí rogha ag Kilcoyne, tagann sí amach ar deireadh, amach go dtí Nathan Mullen. Agus deis ag Nathan anois agus Sligeach a chur ar an ionsaí arís. Trasna aige siúd go dtí Seán Carabine. Carabine é buailte ar ais go dtí Mullen arís agus tá sé seo níos fearr anois ó Shligeach. Mullen ach é rith isteach san áit nach bhfuil aon spás ann. Seo é Patrick O'Connor, buachaill atá in ann aicsean a dhéanamh. Cic lena chiotóg ag Patrick O'Connor ach Titeann sí sin isteach i lámha Rónán Uí Bheoláin ansin agus Rónán ag dul trasna go dtí Seán Andy Ó Ceallaigh. Fear an Spidéil, ar fear na mBreathnach agus fear Naomh Anna ag comhoibriú lena chéile. Seilbh ag na Gaillimhigh anois agus oibriú amach go deas go dtí Peter Cooke i lár na páirce. Cooke ag breathnú suas anois is liathróid fhada. Buailte isteach go deas aige agus í faighte go hálainn ansin ag Eoin Finnerty. Finnerty, bhí sé chun tabhairt faoi scór ach bhí an chosaint is cosaint mhaith déanta ag Michael Gordon. Fós ag Finnerty ar ais go dtí Daly arís. Anois Daly ag breathnú suas. Ó! Titeann sí uaidh ansin mar a bheadh fata te b'fhéidir tite as a lámha agus tá an seilbh faighte ar ais ag Sligeach arís. Anois deis acu siúd teacht. Seán Carabine ag teacht arís anois. An féidir le Sligeach freagairt anseo le scór? Tá sé tábhachtach go ndéanfaidís é sin. Carabine fós ag teacht. Tá sé ag breathnú suas. Téann sé trasna anseo anois go dtí Liam Gaughan. Liam Gaughan, ach níl aon rogha istigh aige. Tá ceathrar as Gaillimh os a chomhair agus níl aon chomhimreoir leis féin. Gaughan ag tabhairt faoin scór. Ceann mór millteach lena chiotóg ach gabhann sí sin amach. Bhuel, b'fhéidir go dtiocfadh rud éigin as fós. Tá sí briste síos ansin agus cosaint mhaith déanta ansin ag Liam Ó Ceallaigh ón Spidéal ach imithe thar an taobhlíne. Cic sleasa a bheas ann do Shligeach. Mar a fheiceann sibh ón gclog, tá muid leath bealach thríd an dara leath anseo. Cluiche ceannais peile Chonnacht i gcraobh. Faoi bhliain is 20 EirGrid. Agus anois, chéad scór eile an-tábhachtach. Kyle Cawley anois réidh chun an ceann seo a chiceáil. Buaileann sé ceann íseal agus í faighte ag Alan McLoughlin. Agus an seilbh fós acu agus an ceann sin, ó, níl aon chumhacht sa d'iarracht sin agus go deireadh go deimhin níl aon chruinneas ach an oiread. So tá cheithre cinn curtha amú ag Sligeach anois. Tá cheithre cinn curtha amú ag Gaillimh ach. Bhuel, tá beagnach 9 nóiméad ann ó d'aimsigh Sligeach aon scór anseo sa dara leath. Agus ó d'aimsigh siad é sin, chúig scór i ndiaidh a chéile aimsithe ag Gaillimh, rud a fháganns Gaillimh péire chun tosaigh. Cic amach ag Rónán Ó Beoláin, ceann mór millteach fada. Ah, marc álainn bainte amach ag Micheál Daly ansin. Agus buaileann sé an cic ceann íseal isteach i dtreo Rob Finnerty. Rob ag iarraidh éalú anseo ó Luke Nicholson. Tá sí fós ag Rob. Agus an pas, ó, bhí an pas sin róghearr agus í gearrtha amach agus cosaint mhaith déanta ansin ag Paul McNamara agus Sligeach ag teacht arís go dtí Seán Carabine. Carabine éifeachtach a tháinig sé isteach agus tá sé slogtha ansin ag Kieran Molloy. Imirt mhaith ag Molloy ansin agus cic sleasa a bheas ann ag na Gaillimhigh agus feicim roghnóirí na Gaillimhe agus iad ag gríosadh Kieran Molloy ansin agus ag tabhairt moladh dó sin an cineál imeartha gur breá le bainisteoirí agus roghnóirí a fheiceáil anseo ina gcuid imreoirí féin. Cic sleasa a bheas ann ag na Gaillimhigh, tá sí buailte ansin ag Cian D'Arcy. Ar aghaidh go dtí Daly, Micheál Daly ar aghaidh anois agus Cillian McDaid. Bhí sé éifeachtach an chéad leath, chuir sé an ionsaí, tá McDaid ag tabhairt, tá scór amháin faighte ag McDaid agus anois tá an dara ceann scóráilte ag Cillian McDaid. Dhá chúilín álainn aimsithe ag McDaid agus tá sé an-éifeachtach ag dul ar an ionsaí. Agus anois, trí chúilín idir na foirne. 1-13 le 1-10 agus 12 nóiméad nó mar sin fanta i gcluiche ceannais Chonnacht. Cic amach ag Daniel Cafferkey, tá an-ghnóthach sa dara leath ansin agus shíleamar go raibh marc faighte ansin ach ní raibh, tá sí faighte ag Peter Cooke arís. Cooke ag breathnú thart ansin féachaint cén rogha atá aige. Téann sé trasna ach bhí an pas sin ró. Seán Carrabine ag iarraidh seilbh a fháil ach obair mhaith ag Kieran Molloy chun í a fháil ar ais do Ghaillimh agus ar ais go Micheál Daly. Daly anois isteach go sciobtha, isteach sa lár go dtí Eric Lee. Eric Lee ar ais. Daly arís, Daly lena chiotóg. Á, pas álainn ag Daly isteach sa spás anois agus seo é an seans ag Owen Finnerty. Finnerty ar ais go Daly arís. Dul chun cinn déanta ag Gaillimh ar an ionsaí sin ach tá sí faighte anois ag Dylan McHugh agus Cora Finne trasna go dtí McDaid, McDaid trasna go dtí Rory Greene, ar ais go dtí McDaid arís, Greene arís. Casann sé thart ansin mar a dhéanfadh damhsóir ach tá an tseilbh caillte aige is í faighte ar ais ag Patrick O'Connor ach Patrick O'Connor imithe thall siar ó chaill, d'fhág sé an liathróid taobh thiar de ansin agus í faighte ar ais ag Gaillimh arís agus Micheál Daly. Preabtha aige chun spás a chruthú dó féin. Tá an ceann seo buailte. Casann sí sin isteach. Ah! Casann sí isteach go deimhin. Go fíor-álainn ansin ag Micheál Daly. Agus tá Gaillimh is cosúil ag tarraingt leo anseo ar chlár na scór. Cúilín álainn ansin ag Daly agus anois tá 7 gcúilín i ndiaidh a chéile aimsithe ag Gaillimh anseo ó d'aimsigh Ó d'aimsigh Sligeach a scór deireanach roinnt sa 38ú nóiméad, mar a fheiceann sibh ansin, 50 nóiméad iarchaite, tá Dessie Conneely ag fágáil na páirce agus ag dul isteach ina áit siúd uimhir 22, Michael Boyle. Is Cill Ríordáin an chic amach anois ag Cafferkey, amach i lár na páirce agus í briste síos ansin, cic saor atá ann, buaite go sciobtha ag Seán Power. An féidir le Sligeach teacht ar ais anseo? Seilbh faighte ar ais ag Gaillimh, ag teacht chun cinn, Gerard O'Kelly Lynch. Tá duine buailte ag O'Kelly Lynch, tá seisean éifeachtach nuair a théann sé ar na ruathair ach an oiread le Cillian McDaid ag an taobh eile. Fós ag Gerard O'Kelly Lynch anseo, tá sé slogtha. Tá sé curtha siar go dtí Carabine, Carabine isteach ach níl duine ar bith ag fanacht ansin. Tá scuaine go imreoirí na Gaillimhe réidh chun seilbh a fháil ar ais. Imirt mhaith ansin ag Gerard O'Kelly Lynch ach tá an tseilbh caillte aige ach tá sí faighte ar ais ag na Gaillimh arís agus deis acu dul ar an bhfrithionsaí. McDaid trasna go dtí Cooke. Cooke ag breathnú má théann sé trasna na páirce tá imreoir trasna aige. Téann sé trasna na páirce agus pas álainn trasna i dtreo an fhir atá tagtha isteach, an ceann seo briste síos ach í briste síos go dtí an fear a bhí ag fanacht agus an fear b'in é Michael Gordon. Ach tá seilbh arís ag Sligeach anois agus tá an tseilbh anois ag Jody O'Reilly. Ríthábhachtach bheinn ag ceapadh ag an tráth seo go bhfaigheadh Sligeach scór. Patrick O'Connor, seo buachaill atá in ann aicsean a dhéanamh agus í buailte ag Patrick O'Connor agus tá deimhin tá an t-aicsean déanta ag Patrick O'Connor agus nuair a bhí an cheannaireacht ag teastáil bhí O'Connor in ann seasamh suas i mbearna baoil agus é sin a shár. Sin an chéad scór ón naoú nóiméad is ochtú nóiméad is 30 ag Sligeach anseo agus laghdaíonn sé go thrí chúilín arís é. Tá trí chúilín i gcluiche peile nó cluiche iománaíochta. Tá tá seans acu. Seán Andy Ó Ceallaigh ansin míshlachtmhar agus an tseilbh caillte aige faighte ar ais ag Seán Carabine. Agus Sligeach ar ais, iad ag teacht arís anois agus an dtabharfaidh an scór sin spreagadh do Shligeach arís. Seo Liam Gaughan, fear eile atá an-éifeachtach. Déanta go hálainn ag Gaughan le hÉile Ó Dhonnabháin. Ceann sin buailte le ciumhais na bróige. Ó! B'fhiú teacht go Páirc Markievicz chun an scór sin a fheiceáil. Cúilín álainn go deo ag Liam Gaughan. Dhá chúilín eatarthu arís agus anois Sligeach ag teacht arís. Agus tá an-atmaisféar caithfidh mé a rá anseo i bPáirc Markievicz anois agus shíl mé tamaillín ó shin go mb'fhéidir gur deireadh Sligeach. Tá siad ag teacht ar ais, an ceann sin briseadh síos agus an seilbh agus is cic saor atá ann ansin do Eric Lee agus beagáinín an ádh leis b'fhéidir. Faighte ag Dylan McHugh arís. McHugh trasna agus 1-12 le 1-14. Now, cé gheobhas an chéad scór eile? Daly arís ag casadh thart agus an pas deas íseal buailte isteach i dtreo Rob Finnerty. Tá sí faighte ag Rob, titeann sé. Tá triúr timpeall air, fáilte roimh an coiste fáilte. Shligigh agus an seilbh faighte ar ais ag an bhfoireann baile arís. Nach aisteach é? Cúpla scór agus tá cineál instealladh ocsaigin faighte ag an bhfoireann baile arís anois. Tá siad ag teacht arís go tréan. Seo é Patrick O'Connor, an fear a thosaigh an t-athbheochan. Feall déanta air siúd is cic saor a bheas ann. Tá sí curtha trasna ag O'Connor sciobtha agus tá sé ag lorg na liathróide tá sí faighte aige. Tá duine amháin buailte aige. Tá an ceann sin ciceáilte isteach fíor ard. Ó seasann sin McLaughlin! McLaughlin! Ó! Céard a bhí ann ach órlach! Ór! Tá, tá cic éirice! Tá cic éirice! Tá cic éirice bronnta ag Paddy Nealon ar Shligeach. Cúrsaí drámatúil go maith anseo. Dóigh liom go bhfuil ceart, you know, an cheist, an, b'fhéidir an t-aon argóint a bhí ann á rá an liathróid imithe amach nuair a, nuair a deineadh an teagmháil, sin an t-aon cheist a bheadh ann. Bhí feall ann ceart go leor ach raibh an liathróid buailte, raibh an liathróid imithe amach sular deineadh an teagmháil ach ar aon chuma, is ag Paddy Nealon atá an fheadóg. Tá Rónán Ó Beoláin gortaithe anseo. Cic éirice bronnta ar Shligeach agus deis acu dul chun tosaigh. Bhuel, tá chuile shórt ag tarlú anseo i gcluiche ceannais EirGrid faoi bhliain is 20 Chonnacht. An liathróid fhada isteach ó Patrick O'Connor. Pas álainn isteach go dtí McLaughlin, fear a d'aimsigh an cúl sa gcéad leath. Nó bhí an iarracht sin ar oiread na fríde ar thaobh na láimhe clé ach is cuma mar go bhfuil an cic éirice agus deis anois agus a bheith Liam Gaughan atá ag Liam Gaughan atá an liathróid so b'fhéidir go mbeidh siúd a chiceáil ach idir roimhe sin caithfear cóir leighis a chur ar Rónán Ó Beoláin nó Cormac Haslam mura bhfuil dul amú orm bhí mar chúl báire le mionúirí na Gaillimhe anuraidh. Agus an cheist atá anois is an féidir le Gaillimh ionadaí eile a chur isteach? Tá Seán Ó Ceallaigh, Cian D'Arcy, Eoin Finnerty, Michael Boyle agus Eric Lee curtha isteach. Ionadaí amháin eile atá fágtha ag na Gaillimhigh agus b'fhéidir go mbeadh ar Chormac Haslam teacht isteach. Tá sé thíos fúinn anseo agus é leath réidh anois. Tá Beolán gortaithe. Bhuel, feictear go mbeadh sé an-deacair acu Rónán Ó Beoláin a fhágáil istigh sa gcúl má tá fadhbanna ina ghualainn. Cén fáth a bhfágfaidís istigh sa gcúl é? Is cic éirice tá siad á fhágáil sa gcúl. Barry Cullinan ansin ag caint leis. Ach feictear dhomsa nár chóir cúl báire atá gortaithe a fhágáil istigh agus nó tá deireadh leis, tá deireadh leis. Beidh Cormac Haslam ag teacht isteach do na Gaillimhigh, cheapfainn. Ná, ná, tá deireadh le Rónán Ó Beoláin anseo. Díomá ar Rónán. Ach sílim go bhfuil an ceart ag an réiteoir. Agus mar sin. Caithfidh muid fanacht go dtiocfaidh an t-ionadaí isteach do Ghaillimh. Bhfuil sé réiteach anseo? Stop curtha le cúrsaí anseo agus b'fhéidir cur leis an cur leis an cur leis an dráma anseo. Agus ach arís an-teacht aniar léirithe ag Sligeach anseo agus croí aisteach sa bhfoireann seo, Paul Taylor an bainisteoir, chaithfeadh sé a bheith an-bhródúil astu seo. B'fhéidir go mbeidh Kyle Cawley atá chun a chic a bhualadh. Seo é Cormac Haslam ag teacht isteach anseo anois. Cormac. Cuimhnigh go ndearna sé cúpla sábháilt iontach do Ghaillimh anuraidh roimh na mionúir. Bhuel, le his go thuas sa nGaillimh faoi bhliain is 20, cic éirice. Agus sé Kyle Cawley atá chun an ceann seo a bhualadh agus deis aige Sligeach a chur chun tosaigh agus beidh liú aisteach, bainfear croitheadh as Beann Bulban agus go deimhin bainfear croitheadh as Beann Bulban mar go bhfuil Sligeach curtha chun cinn anseo anois ag Kyle Cawley agus cé a chreidfeadh é? Cé a chreidfeadh é seo 5 nóiméad ó shin? Bhuel, 7 nóiméad ó shin b'fhéidir. Cic amach buailte anois agus seilbh faighte ag Gaillimh arís agus í faighte ag Cillian McDaid. Brú ag teacht orthu siúd arís. Dylan McHugh anois an leathchúlaí láir, eisean ag teacht trasna. Imreofar cúpla nóiméad am cúitimh gortaithe anseo de bharr na moille sin a bhí ann. Seo é Peter Cooke, eisean tarraingthe siar. D'fhógair sé an chic. Bhí sé chun dul trasna go dtí Kieran Molloy ach anois athraíonn sé intinn agus tá sé ag dul an taobh eile na páirce go dtí Cillian McDaid. Faighte ag McDaid anois. Ar ais go Cooke agus Cooke trasna anois go dtí Liam Ó Ceallaigh, fear an Spidéil. Ó Ceallaigh ar aghaidh go dtí Daly. Tá Daly ag lorg an liathróid mar dhéanamh captaen maith. Ar ais go dtí Kieran Molloy. Kieran Molloy sciobtha thar dhuine amháin. Shíl mé go raibh sé chun tabhairt faoi scór. Ar ais go dtí Liam Ó Ceallaigh. Ó Ceallaigh ar aghaidh anois agus tá sé go maith na Gaillimhe agus á lag-iarracht ansin nó b'fhéidir go dtiocfaidh an deas. Tá sí faighte ag Finnerty. Finnerty. Tá sé casadh thart. Tá sé go ciotóg aige siar go dtí Eric Lee. Eric Lee isteach sa lár ansin triúr ag fanacht. Ó Ceallaigh ansin shíl mé go dtabharfaí scór. Níl. Tá sé trasna go dtí Cillian McDaid. Bhfuil an tríú cúilín ag teacht? Ó Cillian McDaid! Tá na foirne cothrom anseo agus sár-chluiche ceannais Chonnacht caithfidh mé a rá. Tríú cúilín ag Cillian McDaid agus tá siad cothrom arís. 2, 12 le 1, 15 ach bhí Gaillimh foighdeach ansin. D'oibrigh siad an liathróid trasna agus ar deireadh McDaid a d'aimsigh an cúilín sin. Substitution Sligo team number 21 Jason Perry Agus tá replaces number 10 Alan Alan McLaughlin, McLaughlin. fear an chúil bainte amach agus tugtha isteach ina áit siúd tá Jason Perry. Cúilín ag Jason Perry in aghaidh Ros Comáin sa mbabhta leathcheannais. 2 nóiméad den ghnáth-am fanta anseo agus ceapaim go mbeidh cheithre nóiméad nach mar sin go am cúitimh gortaithe againn ag deireadh an leatha seo agus ní chuirfeadh sé aon iontas dá laghad orm dá mbeadh 20 nóiméad eile ag teastáil anseo againn chun iad seo a scaradh óna chéile. Sár-chluiche ceannais Chonnacht, caithfidh mé a rá. Dara leath go háirithe, thar barr ar fad. Scóranna den chéad scoth aimsithe ag an dá fhoireann agus teacht aniar léirithe ag an dá fhoireann. Paistí maith scórála agus na foirne cothrom anseo. Anois, seilbh thar a bheith tábhachtach ag an tráth seo. As an chic amach, an ceathrú céim amach taobh eile na páirce agus tugadh sonc ansin go nuair a nó Tógadh, shíl mé gur tógadh. Tá an tseilbh ag Gaillimh, Gaillimh ar an ionsaí arís agus McDaid arís. Agus cic saor bronnta ar McDaid anseo agus is breá leis seo dul ar an ruathar. Tá sé chomh héifeachtach nuair a théann sé ar na ruathair sin ar na cliatháin. Agus ag breathnú ar an gclog ansin, 59, no, an raibh feall déanta roimhe sin, bhuel, ní raibh, dar leis an bhfear is tábhachtaí anseo, agus sin McDaid ansin, bhuel, cinnte déanadh feall ar McDaid, Seán Power a rinne an feall air siúd, ní raibh aon cheist faoi sin, ach b'fhéidir roimhe sin gur déanadh feall ar imreoir Shligigh anois. Rob Finnerty, breathnú suas anois, tá sé seo. An-chóngarach don taobhlíne thart ar 30 méadar amach. Tá sí buailte an-ard ag Rob Finnerty agus tá sí buailte go hálainn ag Rob Finnerty thar an trasnán. Gaillimh ar ais chun cinn arís. Anois, an féidir le Sligeach teacht ar ais ón mbás arís? Cheithre huair riamh a d'éirigh leo an ceann is fearr a fháil ar Ghaillimh sa gcraobh seo. Ní dhearna siad riamh i gcluiche ceannais an chic amach bhfuil an marc tá an marc aimsithe ag Paul Kilcoyne. Kilcoyne ag dul trasna na páirce. Tá rud éigin ag rá liomsa go mbeidh casadh drámatúil eile sula gcríochnóidh cúrsaí anseo. Seo é Gerard O'Kelly Lynch anois trasna go dtí Seán Power. Tá siad ag coinneáil seilbhe. Déanta go néata acu anseo agus tá siad fós ag dul ar an ionsaí trasna go dtí Seán Carrabine. Difríocht déanta ag Carrabine. Tháinig sé seo. Kilcoyne ag teacht arís anois agus cic saor isteach atá ansin agus an réiteoir ag glaoch trasna agus bhfuil sé chun cárta, tá sé chun cárta a bhronnadh cinnte, a 'speáint anseo go Micheál Daly anois. Cén dath a bheas an cárta? D'fhéadfadh sé seo a bheith. An mbeidh sé dubh? No, buí, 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 buí. Seo a bhí i gceist. Tharraing sé ar ais é. Cheithre nóiméad go am cúitimh. Gortaithe a bheas anseo againn díreach mar a bhí sa gcéad leath mar sin agus, bhuel, ins an am breise sa gcéad leath bhí 3 chúilín scóráilte ag na Gaillimhigh. An féidir le Sligeach amhlaidh a dhéanamh anseo ag an taobh eile? Tá beagnach nóiméad den cheithre nóiméad sin caite anseo. Patrick O'Connor chun an cic seo a bhualadh. Tá sí an-fhada amach. Tá sí thart ar 55 méadar amach. Bhuel, bhí, tá sé de réir a chéile, tá sé ag druidim i dtreo an chúil agus, bhuel, tá sé anseo trasna na páirce. Tá siad ag coinneáil seilbhe. Seo do Liam Gaughan. Gaughan fíor-ard lena chiotóg. Tá sí ag dul trasna an chúil. D'fhéadfadh sí dul in aon áit. Tá sí briste síos anseo. Cúl báire Haslam ag teacht amach ach Kieran Molloy ag teacht trasna anseo agus imirt stuama ag Molloy anois agus taithí Chora Finne ag seasamh leis anseo. Bíonn rud a bheith cúramach. Téann sé trasna anois agus Liam Ó Ceallaigh anseo. Fear an Spidéil. Déanamh go maith. Bí cúramach faoi na céimeanna Liam agus feall déanta ar Liam anseo agus daoine as Sligeach anseo in aice liom agus tá siad oibrithe faoi sin agus An t-ádh le Liam Ó Ceallaigh ansin, caithfidh mé a rá, bhí an t-ádh leis. Tá an chic buailte go sciobtha anois isteach sa spás agus tá an spás sin anois agus tá sí os comhair anseo Eoin Finnerty. Finnerty ag gearradh amach anois, tá sé ag coinneáil seilbhe, ní hé is tapúla ach tá sé stuama anois, tá sé chun dul faoi scór, buailte ard ag Finnerty an gcasfaidh sí isteach, casfaidh sí isteach, no, ní chasfaidh sí isteach, tá sí buailte ar thaobh na láimhe deise. B'fhéidir beag bídeach ach tá an farasbarr sin fós ag na Gaillimhigh. Ciceáilte amach anois go dtí Michael Gordon, ceann gearr buailte ag Cafferkey. Gordon ag teacht arís, cuireann sé an cloigeann síos agus pléascann sé thar dhuine amháin. Gordon tarraingthe siar anseo anois. Agus is anois an t-am seo den chluiche is minic a fheiceann tú na cártaí dubha. Chonaic muid cúpla ceann ag deireadh na himeartha i gcluiche ceannais na Mumhan Dé Céadaoin seo caite agus bhfuil cárta dubh le 'speáint anseo go Eoin Finnerty. Má tá, críochnóidh Gaillimh ar 14 mar go bhfuil chuile ionadaí tugtha isteach. Yeah, tá deireadh le Eoin Finnerty anseo. Níl aon ionadaí réidh le cur isteach acu. So, tá Sligeach anois ar 15, tá Gaillimh ar 14 ach tá an farasbarr cúilín sin amháin ag na Gaillimhigh agus seilbh ag Sligeach arís, tá siad ag teacht arís, Gerard O'Kelly Lynch ar an ionsaí arís, trasna ach tá an tseilbh caillte acu, Peter Cooke ansin ag troid, tá sí faighte Cooke agus a feall déanta ag Cooke ansin ar Gerard O'Kelly Lynch ach breathnaigh ar an gclog, tá an clog sin i bhfabhar na Gaillimhe, Seán Carrabine buailte isteach aige, ceann breá buailte isteach aige, faighte ag O'Connor, seo le buachaill atá in ann aicsean a dhéanamh, O'Connor trasna, seilbh fós ag Sligeach anseo ach tá balla na Gaillimhe ansin os a gcomhair, tá Micheál Daly siar ag cosaint, tá an tseilbh ag Jody O'Reilly anseo, cúl in aghaidh Ros Comáin. An tseilbh fós acu. Ah, an bhlocáil déanta agus an tseilbh faighte ar ais ag Liam Ó Ceallaigh agus tá Gaillimh ag teacht arís. Siod é Rob Finnerty. Finnerty anois ar aghaidh go dtí Boyle. Boyle ar aghaidh anois agus Seán Kelly, Maigh Cuilinn. Seán ag dul ar ruathar, tá Seán tarraingthe siar, bhuel, tá an imirt ag leanacht ar aghaidh, tá an tseilbh aige, cúramach faoi na céimeanna, an-obair anseo aige, nach ea, tá an tseilbh fós ag na Gaillimhigh anseo agus ag Kelly arís, tá Kelly slogtha agus cic saor amach atá ann do Shligeach, coinnigh sé rófhada í, 30 soicind atá fágtha gon 4 nóiméad a bhí ceadaithe anseo agus níl fear na Gaillimhe ansin ag ligean do fhear Shligigh an cic saor amach a bhualadh agus tuigim go bhfrustrachas Shligigh ansin, caithfidh mé a rá. Agus ní raibh Seán Kelly sin ag iarraidh ligean do dhuine ar bith an chic a bhualadh anois. Bhuel, spáinfear cárta dhó. Cén dath a bheas an cárta is dóichí an cheist a bheas ann. Buí, déarfainn, ba buí, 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 buí. Ach tá 4 nóiméad, bhuel, caithfear ar a laghad, cheapfainn, nóiméad eile a imirt anseo le sula dtiocfaidh deireadh. Tá Gaillimh fós cúilín chun cinn. Bhfuil deis amháin eile ag Sligeach anseo? Tá siad ag teacht arís. Eddie McGuinness ag teacht chun cinn anseo anois. Tá sé ag breathnú thart. Téann sé trasna go dtí Gerard O'Kelly Lynch. Patrick O'Connor anseo. Laoch Shligigh domsa. O'Connor álainn ansin ach tá sé ag dul isteach. Níl aon spás aige. Téann sé siar. Bhí sé stuama ansin. Choinnigh sé seilbh. Tá sé fós acu trasna anseo anois go dtí Nathan Mullen. Nathan Mullen ar aghaidh. Seán Power, Seán Power ar ais go dtí an leathchúlaí láir arís, Paul McNamara, Paul McNamara trasna Seán Carabine, faighte Carabine ar aghaidh go dtí Gerard O'Kelly Lynch anseo, O'Kelly anois, O'Kelly Lynch, tá sí fós aige, tá duine buailte aige, tá beirt buailte aige, bhí sé, tá an pas curtha siar, tá Gaillimh ag tarraingt siar, níl ach beirt istigh i leath Shligigh na páirce anseo anois, seo é Eddie McGuinness arís, Eddie McGuinness ag breathnú suas, tá sé faoi bhrú anseo, tá an tseilbh fós ag McGuinness, ná tarraing anuas é, tá feall déanta ag Liam Ó Ceallaigh agus tá deis againn an cluiche seo a tharraingt go ham breise agus sin ceann d'fheicfeá an feall sin ag teacht 2 nóiméad or 10 soicind sula dtarla sé. Ceallaigh ag teacht trasna thar a bheith místuama ansin ins an iarracht agus tá cic saor ag Liam Gaughan agus deis ag Gaughan is muid ins an séú nóiméad go am cúitimh gortuithe am breise a thabhairt anseo go Páirc Markievicz. Seo le Gaughan anois, tá sí thart ar 30 méadar amach. Tá sí buailte ard aige, casfaidh sí isteach, casfaidh sí isteach go deimhin! Déanta ag Liam Gaughan agus beidh am breise anseo againn chun na foirne a scaradh óna chéile agus caithfidh mé a rá go bhfuil an comhscór sin tuillte agus tuillte go huile is go hiomlán ag Sligeach anseo. An chic saor sin ag Gaughan thar an trasnán agus cheapfainn go séidfear an fhead lán ama agus go deimhin tá fead lán ama séidte anseo againn. Níl deireadh déanta anseo againn fós i bPáirc Markievicz. An-teacht aniar ag Sligeach anseo agus Sár leathuair a chloig peile anseo againn ins an dara leath. Díomá ar na Gaillimhigh anseo ach níl deireadh déanta fós. Beidh am breise anseo againn. Beidh am breise againn anseo chun na foirne a scaradh óna chéile. Sin an rud a bhíonns ann sa bpeil faoi bhliain is 20 agus scór lán ama anseo. Mar a deirim, níl deireadh déanta, bhfuil daoine ag imeacht? B'fhéidir nach, b'fhéidir go bhfuil athimirt i gceist. Feicim daoine ag fágáil na páirce anseo. Ná tá an réiteoir fós ag seasamh amuigh. Yeah. Beidh, tá daoine ag seasamh agus tá daoine ag imeacht, so níl mé baileach cinnte céard tá ag tarlú anseo. Now b'fhéidir nach scór deiridh atá ansin, b'fhéidir gur scór lán ama atá ann. Tá na foirne goite isteach ins na seomraí feistis mar a bheifeá ag súil ar aon chuma agus déanaim amach go mbeidh am breise anseo againn. A Paddy Neal anois agus daoine ag breathnú ar an gclár oifigiúil atá thíos fúm anseo, níl aon rud luaite ansin faoi am breise agus go hiondúil bíonn ach ná tá an chuid is mó, bhuel, is ait liom é seo, caithfidh mé a rá, scuaine mór daoine ag fágáil na háite. Ach éiginnteacht anseo, ach tá Paddy Nealon fanta amuigh i lár na páirce agus. So céard tá i gceist anseo? Bhfuil athimirt i gceist? Níl aon deifir damanta a bheith á cheapadh mar go bhfuil coicís sula mbeidh na buaiteoirí ag imirt i gcluiche leathcheannais na hÉireann in aghaidh Chiarraí. Ach tá Paddy Nealon fanta amuigh agus cén fáth a bhfanfadh sé amuigh mura mbeadh am breise i gceist anseo? Tá mé ag déanamh amach go bhfuil am breise ach má tá, tá go leor leor daoine ag fágáil Páirc Markievicz anseo. Fad muid ag fanacht Le todhchaí níos gile, EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Beagnach le súil siar ar chuid de na scóranna a chonaic muid ins an gcéad leath agus seo ceann a d'aimsigh Sligeach luath agus bhí sé sin faighte. An seans ar chúl ansin a bhí ag Stephen Connolly ach chuaigh sí beagáinín ar thaobh na láimhe deise nuair a bhí farasbarr de dhá chúilín acu agus bhí muid ag ceapadh go mb'fhéidir go mbeadh aiféala orthu fúthu siúd. B'in iarracht eile ansin curtha amú ach lean siad leis anseo agus an chic fhada isteach ansin, cic pas álainn isteach ansin agus an deis ag Connolly stoptha ag Ó Beoláin ach McLaughlin ag teacht isteach agus McLaughlin isteach. So tá an ceann sin mar seo amharc eile againn ar an gcúl ansin. Iarracht Kyle Cawley stoptha i dtosach ag Ó Beoláin ach ansin tháinig McLaughlin isteach agus stiúraigh sé isteach í lena chiotóg. Sin tús an dara leath. Díreach ón tús bhí cúilín ar an bpointe ag Cian D'Arcy do Ghaillimh chun an bearna a laghdú go ceithre chúilín agus go gairid ina dhiaidh sin Gaillimh ag tosú go láidir anseo ins an dara leath agus Micheál Daly ag teacht isteach, comhoibriú ansin le Finnerty agus ar ais go Daly agus Daly isteach agus d'fhág sé sin nach raibh ach cúilín amháin eatarthu. Gaillimh ag teacht go láidir ag tús an dara leatha. Comhimirt dheas ansin idir Daly agus Finnerty. Anois, fad is atá muid ag breathnú air seo, tá sé faighte amach againn, beidh am breise anseo againn. Beidh am breise, beidh tréimhse go dhá thréimhse 10 nóiméad an taobh. Sula mbeidh fhios againn má bhíonn, cé hiad curaidh Chonnacht sa mbliain dheireanach de Belfield ansin Daly arís agus í buailte go hálainn ag Daly. Agus d'fhág sé sin go raibh Gaillimh tar éis tarraingt cothrom ansin. Bhí idir cúl agus 10 gcúilín an taobh agus bhí Gaillimh rith an ráis le Gaillimh anseo. Bhí seacht gcúilín acu ar fad agus an ceann sin ciceáilte ag Cian D'Arcy, fear a d'aimsigh dhá chúilín nuair a tháinig sé isteach sa dara leath. D'fhág sé sin Gaillimh chun cinn ach tháinig Sligeach ar ais ansin agus an-teacht aniar léirithe ag an dá fhoireann anseo. Agus Liam Gaughan buailte go hálainn go deo ag Gaughan. B'fhéidir scór an tráthnóna anseo. Scór álainn ag Gaughan ansin agus Patrick O'Connor, fear a thugann treoir is an ceannaireacht. Chiceáil sé sin ceann fhada isteach i dtreo McLaughlin. Tháinig Ó Beoláin amach agus cic éirice a tháinig uaidh sin. Agus bhí Ó Beoláin gortaithe, b'éigean dó siúd an pháirc a fhágáil agus beidh an chic ag Kyle Cawley, stiúrtha isteach go hálainn isteach, ní raibh aon deis ag cúl báire ionadaí na Gaillimhe agus ansin ar ais agus Liam Ó Ceallaigh trasna agus muid ag ceapadh Cillian McDaid arís go mb'fhéidir go raibh dóthain déanta ag McDaid le Gaillimh a chur thar tairse ach bhí an chic dheireanach ag Liam Gaughan agus í stiúrtha isteach go hálainn aige lena chiotóg agus dá bharr sin beidh Tá gach duine ag súil le todhchaí níos gile. EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Tá gach duine ag súil le todhchaí níos gile. EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Fáilte ar ais go Páirc Markievicz agus go cluiche ceannais Chonnacht sa bpeil faoi bhliain is 20 agus níl deireadh déanta anseo fós ná é. Sár-choimhlint feicthe anseo againn agus, bhuel, feicfidh muid anois an mbeidh ionadaithe ag teacht isteach anseo mar tar éis 60 nóiméad, go deimhin bhí 70 nóiméad a bhí ann mar go raibh 4 nóiméad am cúitimh gortaithe sa gcéad leath agus bhí 6 nóiméad sa dara leath. Tá siad fós doscartha óna chéile. Tá an dá fhoireann tagtha amach ar an bpáirc agus ní fada uainn tús an athuair leis an gcluiche ceannais seo. Agus an rud a chuireann iontas ormsa, d'fhág go leor daoine anseo nuair a séideadh an fhead lán-ama, b'fhéidir gur shíl siad gur an fheadóg dheireanach a bhí ann. Now beidh Gaillimh ar ais, beidh cúigear déag ag Gaillimh anseo, ar ndóigh. Baineadh an cárta dubh ansin dóibh ag an deireadh. Agus beidh so imreoirí thosaigh, b'fhéidir, beidh siad in ann teacht isteach arís anseo. Micheál Daly ansin agus é ag gríosadh. Agus tá sé fuar anseo i bPáirc Markievicz. So, siad le caitheamh san aer arís féachaint cé go mbeidh, tá, bhuel níl, tá Dara Cummins ansin, so níl seisean ag teacht isteach arís. So, go bhfuil sí le caitheamh san aer arís, féachaint cé, tá Dara Cummins ann don don gcaitheamh isteach ceart go leor ach anois. So beidh Sligeach ag imirt leis an gcóir arís sa gcéad leath, mar a bhí. Agus b'fhéidir nach bhfuil an ghaoth baileach chomh láidir is a bhí ach fós, buntáiste cinnte aisti féin. Mar sin, 20 nóiméad eile agus rás níos idir an cluiche anseo agus solas an lae. Is minic a bhíonn muid ag rá go mbíonn solas an lae idir na foirne, bhuel, d'fhéadfadh solas an lae idir bheith idir an dá fhoireann anseo agus críoch anseo mar nach bhfuil aon soilse anseo againn i bPáirc Markievicz agus tá sé beagnach ceathrú chun a hocht. Beidh sé seo, beidh sé tight, mar deir siad i gConamara, beidh sé tight. So, Paddy Nealon réidh chun í a chaitheamh isteach. Tá sí caite isteach agus an tseilbh faighte ag Colm Ó Braonáin atá tagtha ar ais ag Gaillimh arís. Buailte ar aghaidh aige siúd go dtí Seán Kelly. Seán Kelly duine amháin buailte aige ach dul ar ais anseo Micheál Daly, Daly ar ais go dtí Brennan arís. Brennan caite bhí sé tabhairt faoi scór ach téann sé siar anois. Agus an tseilbh fós acu Eric Lee anois. Faighte ag Ó Braonáin arís. Ó Braonáin ag dul trasna go dtí Cillian McDaid. 3 chúilín scóráilte ag Cillian. Tá sé chun tabhairt faoin ceathrú ceann ach no an ceann sin imithe ar thaobh na láimhe deise. Tá sé cinn curtha amú ag Gaillimh anois. Tá cheithre cinn curtha amú ag Sligeach agus an dá fhoireann cneamhúil anseo agus ach an oiread leis an dtráchtaire tá an lucht féachana préachta. Níl i mothúchán, tá mo ghuth creathach le fuacht. Ah, faighte go hálainn ansin ar fad ag Kieran Molloy. Molloy isteach sa spás anois. Bhí faighte anseo anois ag Michael Boyle. Boyle ag dul siar. Peter Cooke, Cooke trasna anseo anois. Ar ais agus í faighte ag Seán Kelly. Agus Kelly é féin ag dul siar go dtí Cillian McDaid. McDaid ag dul ruathair buailte ar aghaidh go dtí an fear atá ag teacht ar nós Peter Cooke. Cúpla céim tógtha ag Cooke agus Paddy Nealon an-chóngarach agus cic saor atá ann do Shligeach. Bhí Gaillimh foighdeach ach ansin ar deireadh an iomarca céimeanna bainte amach ag Cooke agus yeah, ceart ag Paddy Nealon. Seo. Shligeach. Bhfuil siad chun liathróid fhada a chur isteach? Tá siad curtha isteach fada acu agus tá siad faighte anseo anois ag Kyle Cawley. Pas álainn isteach ag Kyle Cawley anois as an seilbh anois ag Jason Perry. Perry ag iarraidh éalú ansin ó Liam Ó Ceallaigh. Tá sí ag Perry. Casann Perry thart agus Perry á bualadh go hálainn. Jason Perry thar an trasnán. Sligeach ar ais chun tosaigh. 2-14 mar sin. 1-16. Marc bainte amach ansin ag Peter Cooke. Tá sí aige agus tá pas álainn íseal isteach anseo agus tá sé seo go maith ag Gaillimh. Micheál Daly, bhfuil sé in ann éalú anseo ó McNamara. Tá sí fós ag Daly anois agus tá sé coinnithe an-fhada aige. Tá sí siar go dtí Rob Finnerty ach seilbh coinnithe acu ar ais anseo don seans anois ag Boyle agus seans ar chúl agus oibrithe go deas ag na Gaillimhigh agus tá an cúl scóráilte acu arís agus sé Seán Kelly a rinne é agus an-chosúil leis an gcúl a d'aimsigh Micheál Daly sa dara leath anseo agus Bhuel, cé chomh cinniúnach a bheas sé sin? Oibrithe go hálainn acu ansin, na hionadaithe ag comhoibriú lena chéile agus Seán Kelly ag teacht isteach, fear Mhaigh Cuilinn. Gaillimh imithe ar ais chun tosaigh arís, 2-16, 2-14 ach tá rud cinnte, mar a dúirt mé cheana, tá sé ráite cúpla uair agam, beidh tuilleadh sula dtiocfaidh críoch anseo. An pas siar anois go dtí Cillian McDaid, dhá chúilín d'fharasbarr anois ag Gaillimh arís ach Níl aon amhras faoi, níl an ghaoth chomh láidir is a bhí níos luaithe. Micheál Daly anois agus seilbh faighte aige. Daly ag dul isteach sa spás ansin agus ag titim isteach i leac Rob Finnerty. Rob Finnerty siar anois ach, bhuel, níor súil leis an bpas sin ach bhfuil seilbh coinnithe ag na Gaillimhigh? Tá. Tá Colm O'Brien ag teacht trasna. Fear Árann, déanta go maith aige ar ais go dtí Molloy agus pasáilte go sciobtha ag Molloy agus go healaíonta ag Molloy. Gaillimh ag coinneáil seilbh arís. Cillian McDaid anois trasna go dtí Cooke, Cooke ar ais go McDaid arís. Mar a dúirt mé, 3 chúilín scóráilte aige, tá sé ag dul ar ruathar arís agus an-ruathar ag McDaid agus McDaid tugtha chun talún agus tá sé chomh héifeachtach McDaid nuair a théann sé chun cinn. Ar an gclub céanna le Tomás Mannion agus ar bhealaí cé go mba chiotóg Tomás Mannion feicim feicim cosúlachtaí ins an stíl atá aige nuair a théann sé ar na ruathair sin agus é sé Seán Power an uimhir 7 eile. Cárta le taispeáint go Sheán Power, cárta buí cheapfainn, yeah, Seán cárta buí Sheán Power agus tá Darragh Cummins tagtha ar ais go Sligeach anseo, captaen na foirne ag teacht isteach agus tá Paul Kilcoyne ag fágáil na páirce. So an mbeidh Darragh Cummins in ann? Cinnte bhí sé gortaithe agus tá beirt ionadaí eile ag teacht isteach go Sligeach, sin é Brian Mahon ach an cic saor anois ag Rob Finnerty. Níl sé seo éasca mar go bhfuil an ghaoth ag séideadh. Sin an fear atá ag teacht isteach, sin é Brian Mahon agus Eddie McGuinness ag fágáil na páirce. So, Rob Finnerty leis an gcic anois. Tá sí buailte aige agus bhfuil sí buailte aige, tá sí buailte go hálainn ag Rob Finnerty. Tá sé éifeachtach leis na ciceanna saora seo, Rob Finnerty. Agus tá cúl glan eatarthu arís. 2, 17, 2, 14. Beirt ionadaí tugtha isteach mar bhí mé ag rá ansin ag Sligeach, seilbh faighte ar ais ag Gaillimh arís. Agus McDaid ar aghaidh go dtí Peter Cooke. Cooke is cuimhin nuair a chuimhnigh go Cooke an chosúlacht air fá thamall ag éileamh go mb'fhéidir nach leanfadh sé ar aghaidh ach tá sé an-éifeachtach ag teacht isteach agus trasna go dtí McDaid. McDaid ag breathnú bhí sé chun dul ar chlé ach déanann sé ar aghaidh é féin. Tá duine buailte aige. Tá sé chun tabhairt faoi scór. Tá sí buailte ag McDaid. No! Casann sí amach ar thaobh na láimhe deise. 7 gcinn curtha amú ag Gaillimh anseo, 4 cinn curtha amú ag Sligeach. 5 chúilín go leith caite anseo againn sa gcéad tréimhse am breise. An mbeidh dóthain solais ann? Sin í an cheist anseo. Páirc Markievicz. Daniel Cafferkey amach. Ó, an ceann sin gearrtha amach ansin, bhí fear Shligigh, bhí Nathan Mullen ag fanacht go dtitfeadh an liathróid isteach ina leac ach ina áit sin í faighte ag Eric Lee do Ghaillimh, Gaillimh ag oibriú anseo. Seo do Rob Finnerty anois, Finnerty ag tabhairt faoi scór agus Finnerty raspar buailte aige agus bhfuil sí buailte thar an trasnán? Tá, bhí an t-ádh le Sligeach ansin nach raibh cúl ag na Gaillimhigh. Ach é déanta ag Rob Finnerty. Curtha thar an trasnán aige agus anois tá ceithre chúilín d'fharasbarr ag Gaillimh arís. Agus cé go bhfuil siad ag imirt in aghaidh an chóir anseo, tá tús maith curtha acu le cúrsaí sa dara leath agus cúl dhá chúilín aimsithe acu. An cic sin trasna ansin, beirt ag teacht trasna Gaillimh, Kieran Molloy, fear atá tar éis. éacht a dhéanamh sa líne leathchúil do Ghaillimh agus ní fúmsa atá sé aon laoch na himeartha a roghnú ach bheadh sé ar an ngearrliosta. Tá seilbh faighte ag Gaillimh arís, Micheál Daly. Nuair a bhíonn Daly go maith sa gcluiche seo bíonn sé an-mhaith. Buailte ar aghaidh anois go dtí Seán Kelly, fear an chúil. Kelly siar anois agus beidh Gaillimh sásta leis seo, coinneoidh siad seilbh. Beidh siad foighdeach go dtí go bhfeiceann siad oscailt. Molloy ar ais go dtí McDaid arís. Is breá le McDaid dul ar ruathar. Seo é Michael Boyle. Faighte Boyle, Boyle á bualadh isteach anois faighte ag Rob Finnerty. Finnerty ag iarraidh, bhí sé chun tabhairt faoi scór. Tá uillinn ghéar ag Finnerty, buailte lena chiotóg ag Finnerty ach tá an ceann sin buailte ar thaobh na láimhe clé aige. So sin 8 gcinn anois atá curtha amú ag Gaillimh, 2 uair a mhéid atá curtha amú ag Sligeach ach le trí nó ceithre nóiméad anuas níl an liathróid tar éis dul thar líne leath lár páirce. Tá sí ag fanacht i leath Shligigh an t-am ar fad agus bhfuil stopadh eile curtha san imirt seo. Tá duine d'imreoirí Shligigh gortaithe anseo, siod é Gerard O'Kelly Lynch agus an slí atá sé ag croitheadh a chloigeann ceapaim go bhfuil deireadh déanta anseo aige. Tá, tá deireadh déanta agus is an-chailliúint é sin do Shligeach anseo. Tá uimhir 25 ag teacht isteach now. Cé hé uimhir 25 mar ar an gclár oifigiúil anseo os mo chomhair níl ann ach uimhir 24. Caithfidh muid éisteacht. Féachaint cé hé, cé hé uimhir 25, sin í an cheist. Substitute on the Sligo team, number 25, Dylan Kilgannon replaces number 5, Gerard O'Kelly Lynch. Níor chuala mé, bhí glór ag teacht isteach i mo chluais. Seilbh faighte ag Peter Cooke arís. Agus é buailte isteach ansin anois agus é seo é Boyle arís, Boyle ar aghaidh. Finnerty agus tá an-ionsaí Gaillimh seans ag Gaillimh arís is an tríú cúl! Tá an tríú cúl scóráilte ag na Gaillimhigh agus sé Seán Kelly arís atá tar éis an tríú cúl a scóráil agus arís an-chosaint an dá chúl eile comhoibriú dheas, cúpla pas láimhe trasna, bhí Kelly ag teacht isteach agus tá an dara cúl aimsithe ag Seán Kelly agus bhuel ab in é, b'fhéidir gurb é. Tá sé deacair Sligeach a fheiceáil ag teacht ar ais uaidh seo mar ag an tráth seo anois go bhfuil farasbarr slachtmhar ag na Gaillimhigh, 3, 18 le 2, 4 agus mór an méid é, 7 gcúilín ag cluiche peile aon ama ach nuair atá am breise i gceist is nuair atá daoine cortha mar deir siad sa Rinn, tuirseach mar deir siad in áit eile, tá sé deacair. Tá an tseilbh anseo ag Seán Kelly arís, fear an dá chúl anois ach 9 nóiméad caite anseo againn sa gcéad tréimhse am breise agus é ag teacht an-dorcha anseo go deo i bPáirc Markievicz agus tá, bhuel, tá ciúnas anseo anois le brath i measc lucht leanta Shligigh anseo mar feiceann siad go bhfuil, b'fhéidir, an deis caillte anseo acu. Barry Cullinan ansin agus níl a fhios agam cén imreoir as Gaillimh atá gortaithe ansin. Ní fhaca mé ceart é. Paddy Nealon Now an riail oifigiúil a bhíonns ann go mbíonn chúig nóiméad idir an dá thréimhse am breise ach níl 's agam an mbeidh anseo mar go bhfuil cúrsaí solais ag teacht inár n-aghaidh anseo. Solas an lae, bhuel tá solas an lae idir na foirne anseo agus tá solas an lae eatarthu agus deireadh na himeartha anseo. Seo é an cúl eile ansin anois agus an pas trasna, comhoibriú deas agus arís Cealla san áit ceart agus í curtha isteach aige. Tá muid ar ais leis an imirt is tá Cillian McDaid fágann sé an liathróid ina dhiaidh an t-am seo ar ais go dtí Michael Boyle. Éifeachtach a tháinig Boyle isteach, trasna go dtí Daly, deis ag Daly, casann sí, nó casann sí ar thaobh na láimhe clé. Bhfuil sí, nó níl sí curtha amach, tá an cúl báire ag teacht amach anseo ach tá seilbh faighte ag na Gaillimhigh arís agus tá Eric Lee ansin ach feall déanta ag Lee agus deis ag Sligeach teacht arís. An féidir leo scór eile a fháil roimh dheireadh an chéad leatha? Darragh Cummins anois, Darragh Cummins robáilte agus tá, bhuel, tá, Aithníonn tú go bhfuil aicsean aisteach i gceist ag Gaillimh anseo. Sin anois an fear Peter Cooke agus í ciceáilte ag Peter Cooke ó Mhaigh Cuilinn. Ciceáilte go hálainn ag Peter Cooke. An-tréimhse imeartha anseo ag Gaillimh anseo ins an am breise agus Peter Cooke scór álainn aige siúd. 3, 19 anois le 2, 14 agus. Deacair aon bhealach eile, bealach ar ais a fheiceáil ag Sligeach anseo. Tá beagnach nóiméad le cois an 10 nóiméad imrithe anseo ag Paddy Nealon. Tá an tseilbh anseo ag Patrick O'Connor agus má dúirt mé cheana má tá fear in ann aicsean a dhéanamh tá Patrick O'Connor ach tá an tseilbh faighte ar ais ag Gaillimh arís tá fead leath ama séidte anseo anois agus Paddy Nealon agus Paddy níor mhór duit an leanacht ar aghaidh go beo. Tá leath ama anseo againn in am breise. Dale Kilcannon an t-ainm atá ar an uimhir 25 sin a tháinig isteach go Sligeach. Agus ní bheidh mórán ama anseo, ní féidir a bheith, mar d'fhéadfadh cúrsaí dorchadais cur isteach orainn. Tá dorchadas ag titim anseo. Bhfuil seansanna Shligigh imithe? Cheapfainn go bhfuil ar chaoi, ar chúis eicínt. Beidh sé deacair anois ag Paul Taylor. Beidh sé ag iarraidh iad a ghríosadh anseo chun aicsin agus bhí siad ag imirt, ná dearmad, bhí siad ag imirt leis an gcóir ansin agus cé go raibh siad ag imirt leis an gcóir sin, d'aimsigh Gaillimh an tréimhse 2 chúl agus 3 chúilín ansin agus fágann sé sin go bhfuil farasbarr thar a bheith slachtmhar anseo acu anois. 13 19 le 2 14, sin 8 gcúilín idir na foirne anseo anois agus dorchadas na hoíche ag titim agus ag titim go sciobthaí anseo i bPáirc Markievicz. Agus ab é go bhfuil mé reoite ná níl tá b'fhéidir nach bhfuil sé iomlán chomh fuar is a bhí ach tá an damáiste déanta, tá an damáiste déanta, tá na cnámha reoite. Tá focla draíochta anseo anois ag Paul Taylor lena chuid imreoirí agus tá sé chomh maith acu coinneáil leis. Rinne siad é sin ins an 60 nóiméad. Sin é Kieran Molloy ag imirt thar barr do Ghaillimh. Agus Tá's aige anois go bhfuil an-seans acu. Sin mar atá an scór. Crampa anois ag cur isteach ar imreoirí agus a bheith cosúil leis sin. Seo againn cúpla scór a tháinig ansin ón tréimhse sin. Tá gach duine ag súil le todhchaí níos gile. EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. An liathróid Agus seo againn an chéad scór a bhí againn. Sé sin scóráilte ag Jason Perry agus ba chosúil ag an tráth sin go mbeadh coimhlint mhaith ann agus an buntáiste ag Sligeach arís, iadsan imithe chun tosaigh chun cinn tar éis 2 nóiméad sa gcéad tréimhse ansin. Ach ansin tháinig scór na Gaillimhe, Peter Cooke. Faighte go maith aige, ciceáilte isteach aige siúd agus comhimirt an-deas anseo. Daly ag teacht chun cinn ansin, Micheál Daly agus an comhoibriú deas amach ar an taobh. Choinnigh siad seilbh ansin agus Michael Boyle trasna agus Seán Kelly ag críochnú isteach lena lámha. 3 chúl scóráilte lena lámha ag na Gaillimhigh anseo. Seo é Daly ag teacht chun cinn. Agus an hionadaí ag oibriú agus Kelly ag críochnú. Agus d'fhág sé sin Gaillimh 2 chúilín chun cinn arís. Agus ansin tháinig an cúilín anseo ag Rob Finnerty. Bhí an t-ádh le Sligeach nach cúl a bhí ann. Obair mhaith ansin ag Seán Kelly arís ar an gclí ar aghaidh agus raspar buailte ag Finnerty ach í buailte díreach thar an trasnán. Agus ansin tháinig an tríú cúl, is b'fhéidir an cúl a d'fhágfas é an-deacair ag Sligeach bóthar a fháil ar ais anseo. Arís Boyle trasna go dtí D'Arcy, D'Arcy trasna go dtí Finnerty agus Kelly ag teacht arís agus lena lámh isteach. Agus táimid ar ais anseo agus glacaim leis, glacaigí leis, lucht féachana anseo ar shuíomh idirlín TG4, tá sé i bhfad níos dorcha anseo ná mar a léiríonn na pictiúirí sin. Tá draíocht á oibriú anseo ag na ceamaraí mar tá sé níos dorcha ná sin. 10 nóiméad mar sin fanta agus tá dorchadas na hoíche ag titim anseo in iarthuaisceart na tíre. Tá Sligeach ag teacht arís, an bhfuil, an mbeidh siad in ann teacht? teacht ar ais, míorúilteach a dhéanamh, mar sin a bheadh i gceist dá dtiocfaidís ar ais as seo. Tá 10 nóiméad, tá muid ins an dara tréimhse am breise, tá Sligeach ag teacht arís agus siod é Nathan Mullen. Nathan Mullen anois ag breathnú suas, tá sé chomh maith acu tabhairt faoi agus Seán Carabine ag teacht isteach, Carabine ag dul trasna anois. Bhí Dale Concannon, fear a tháinig isteach, leis na go dtí Carabine arís ach tá an tseilbh faighte ar ais ag na Gaillimhigh ach tá cic saor isteach ag Sligeach. Dá bhféadfaidís scór nó dhó a fháil sciobtha, thabharfadh sé beagáinín misnigh dhóibh agus iad ag teacht i dtreo deireadh agus Patrick O'Connor réidh chun an ceann seo a bhualadh. Buail sé ceann sciobtha go dtí Carabine faighte ar ais ag O'Connor arís. Tá sé slogtha. Tá triúr timpeall air. Tá an tseilbh fós acu. Tá siad ag teacht arís agus cic saor amach atá ann ansin. An ceann sin coinnithe rófhada ag Concannon. Cic saor amach atá ann do na Gaillimhigh agus ní bheidh aon deifir orthu siúd mar níl aon bhrú ar Ghaillimh ag an tráth seo chaithfear a rá. Seilbh anseo anois ag Cormac Haslam as Gleann an Mhadra. Agus Liam Ó Ceallaigh anois agus seilbh ag Ó Ceallaigh. Pas deas íseal Ó Ceallaigh go dtí Eric Lee. Lee ag iarraidh casadh ansin agus í curtha ar aghaidh ag Lee agus isteach anseo Seán Andy Ó Ceallaigh an lánchúlaí Naomh Anna. Leitir Móir, tá sí faighte ag Seán Andy, tá sé tarraingthe siar, tá an tseilbh fós aige. An-phíosa coisíochta ansin ag an lánchúlaí, go leor céimeanna glactha aige agus go deimhin tá agus cic saor amach atá ann do Shligeach anseo. Tá leisce ar Sheán Andy a bheith ag ceapadh an liathróid a scaoileadh uaidh í agus b'fhéidir go bhfuil soncín á dhó faighte aige ansin ó leaids Shligigh. Gaibhte trasna na páirce ansin. Darragh Cummins. Trasna go dtí Liam Gaughan. Cúpla scór álainn aimsithe ag Gaughan anseo ach beidh cúpla ceann eile ag teastáil agus teastáil go sciobtha ó Shligeach anseo má tá aon seans acu. Gaughan gaibhte trasna na páirce arís. Tá ráite ag Paul Taylor go bhfuil siad ag breathnú ar phictiúr fadtéarmach, go bhfuil siad ag iarraidh imreoirí a thabhairt ar aghaidh chuig an bhfoireann shinsir agus bheith ag ceapadh breathnú cuid acu seo Cuid acu tar éis imirt lena sinsir cheana agus cúpla leaid eile agus tá siad maith go leor cinnte don ngrád sin agus duine amháin acu siúd is ea Liam Gaughan, cinnte. Tá an tseilbh acu arís ag teacht trasna go dtí Paul McNamara. McNamara ar aghaidh ansin go dtí Darragh Cummins. Cummins ar aghaidh anois go dtí Patrick O'Connor. O'Connor blocáilte agus an-bhlocáil déanta ansin ag Green ach tá an tseilbh fós ag Sligeach agus ag Seán Power. Seán Power ina chiotóg. Gary Owen buailte trasna, titfidh sí sin síos, cé a gheofas liathróid a bhriseadh síos, tá sí faighte ag Seán Carabine, Carabine lena chiotóg, níl aon, ooh, tá sí faighte ag Haslam, cheap mé ansin go raibh Kyle Cawley ag teacht isteach ach tá an tseilbh faighte ar ais ag na Gaillimhigh agus deis acu siúd an liathróid a oibriú amach Kieran Molloy go sciobtha ar aghaidh go dtí Eric Lee, Lee go dtí Rory Green agus tá Gaillimh foighdeach anseo anois. Seo é Micheál Daly, captaen na foirne, breathnú suas, tá rogha aige, bhfuil sé chun pas fada a bhualadh isteach, buaileann sé ceann Pas íseal isteach anois i dtreo Rob Finnerty. Faighte ag Rob Finnerty. Robáilte ansin ar an gcéad iarracht ach tá teacht isteach le cabhair anois Michael Boyle ach í pioctha den talamh ag Michael Boyle. Ach ag breathnú ar an gclog, tá 3 nóiméad caite anseo agus fad is atá sé seo go léir ag dul ar aghaidh, beidh sé ag cuidiú le beidh sé ag cuidiú le Gaillimh mar acu siúd atá an farasbarr agus farasbarr slachtmhar chaithfear a rá anseo. Patrick O'Connor ag teacht arís anois. Concannon á cur ar aghaidh ansin ach í buailte ar ais ag na Gaillimhigh arís agus seilbh faighte acu. Agus iad ag oibriú an liathróid amach is siod é Peter Cooke, Peter Cooke as Maigh Cuilinn, breathnú thart. Tiocfaidh sé an taobh seo na páirce go dtí Eric Lee. Eric Lee anois síos ar an taobh ach an ceann seo rófhada Micheál Daly. Tuirse ar Mhicheál Daly anois agus Sligeach ag teacht arís. Agus Patrick O'Connor agus tá siad ag coinneáil seilbhe ansin agus tá beirt ag fanacht Darragh Cummins anois captaen na foirne trasna. Go dtí Seán Carabine trasna go dtí O'Connor arís ach tá's ag Gaillimh anois gurb é O'Connor an buachaill contúirteach agus aon uair a fhaigheann sé seilbh bíonn triúr nó ceathrar timpeall air. An ceann sin tá an tseilbh fós acu. Tá sí faighte ag Seán Power. Seán Power ag ciceáil chun cinn ansin ach níl fanacht ansin ach Liam Ó Ceallaigh agus fear an Spidéil ag oibriú na liathróide amach. Déanta go maith go dtí Michael Boyle anois. Tá am ag Boyle agus tá spás ag Boyle ach bhfuil mórán tacaíochta ag Boyle? Níl faoi láthair. Níl an marclú ag teacht anois, tá imreoirí na Gaillimhe ag tarraingt siar agus tá sí fós ag Boyle, is í coinnithe rófhada ag Michael Boyle ansin is fear as Cill Ríordáin. Mar sin is cic saor a bheas ann. Agus bhfuil ionadaí ag teacht isteach do Ghaillimh, tá uimhir 24 ag teacht isteach do Ghaillimh, sin é Colm Mannion, fear eile ón gCreagán, fear eile ón gCreagán Maigh Locha. Substitute on the Galway team, number 24, Colm Mannion replaces number 18, Sean Kelly. Sean Kelly bainte amach ag na Gaillimhigh ansin. Is ait liom é sin. B'fhéidir go bhfuil sé gortaithe mar go bhfuil Bhí 2 chúl scóráilte aige agus bhí an t-aicsean déanta aige agus feicim anseo lucht leanta, lucht leanta Shligigh, tá siad ag fágáil na háite anseo anois, b'fhéidir go n-aithníonn siad go bhfuil, bhuel, go bhfuil deireadh déanta leo. Ach an-iarracht uathu agus ní bhainfidh siad amach an stair, ní bhuafaidh siad Craobh Chonnacht sa ngrád seo. 9 gcluiche ceannais agus is cosúil go bhfuil siad buailte naoi n-uaire ach ní dhaorfaimid chun báis iomlán fós iad. Ach ní mhór dóibh teacht go beo agus níl istigh i leath Shligigh anois ach triúr imreoir. Gaillimh cosaint ansin agus go leor acu ag teacht is Rory Green ansin agus Liam Ó Ceallaigh ag comhoibriú agus cic saor amach atá ann dhóibh siúd agus ag breathnú ar an gclog níl ach cheithre nóiméad go leith fanta anseo againn idir seo agus deireadh anseo i bPáirc Markievicz agus beidh an naoú craobh déag Sa ngrád seo buaite ag Gaillimh anseo, iadsan a bheas le Ciarraí i gcluiche leathcheannais na hÉireann i gceann coicíse. Ní imreofar in Inis é, ní imreofar i Luimneach é, cheapfainn, ceann den dá ionad sin. Go hiondúil sin an áit a bhíonn siad nuair a chasann na foirne seo ar a chéile. Ach tá Gaillimh ag teacht arís anois agus Kieran Molloy, Molloy ar aghaidh go dtí Peter Cooke. Cooke á chur ar aghaidh anois go dtí fear atá tagtha isteach, seo Eric Lee anois. Eric Lee ag casadh isteach sa lár, níos mó spáis anois ag Eric agus tá beirt ag teacht trasna ansin agus tá siad ag coinneáil seilbh anseo. Peter Cooke arís, Cooke ar aghaidh anois go dtí Colm Mannion. Mannion ag casadh thart, tá Cooke taobh istigh má bhíonn sé ag teastáil uaidh. Agus chomh maith leis sin tá Cian D'Arcy ar ais go dtí Micheál Daly. Micheál Daly, píosa deas cleasaíochta ag Daly, Daly lena chiotóg, no, tá sí sin gaibhte rófhada ar chlé. Ach mar a deir an cliché, tá sé beagnach chomh maith le scór anseo i bPáirc Markievicz agus an t-am ag imeacht, 3 nóiméad go leith idir Ghaillimh agus tá beirt ionadaí ag dul isteach do na Gaillimhigh anois, uimhir 19, sin é William Finnerty as Bóthar na Trá, Cathrach agus uimhir 17, sin é Pádraig Ó Curraoin ón Spidéal. Agus tá Cillian McDaid agus Kieran Molloy ag fágáil na páirce, beirt a rinne a gcuid agus go deimhin go tréan ins an líne leathchúil do Ghaillimh. Cic amach buailte anois agus bhuel aon aisteach go leor, tarlaíonn sé go minic nuair a bhíonn am breise ann, tagann laghdú mór na scóranna, rinne Gaillimh bleaist scórála sa gcéad tréimhse am breise is níl aon scór feicthe againn ins an dara tréimhse agus 7 nóiméad don 10 caite anseo againn. Agus an ceann sin agus Rob Finnerty ag déanamh thar barr ansin an pas sin a ghearradh amach agus seilbh faighte ar ais aige siúd. Now bhí sé chun cic a bhualadh tá sí buailte go sciobthaí aige go dtí Colm Mannion. Mannion ag dul trasna anseo agus tá aicsean feicthe ag William Finnerty anseo ach í coinnithe rófhada ag na Gaillimhigh anseo. Cic saor a bheas ann do Shligeach ach tá an t-anam imithe as Sligeach anseo agus tá an t-anam imithe as an gcluiche faraor anseo agus tarlaíonn sé sin mar a bhí mé a rá in am breise go deimhin. Sligeach ag teacht arís anois agus an ceann sin ciceáilte isteach ag Seán Power. Tá Kiely istigh ansin, tá Jody O'Reilly istigh agus tá Patrick O'Connor, Patrick O'Connor tugtha chun talún ach í coinnithe rófhada ag Patrick O'Connor ansin agus is cic saor amach a bheas ann agus Patrick O'Connor ansin agus frustrachas le feiceáil. Agus feiceáil ansin agus tá leaids na Gaillimhe, tá siad oibrithe ansin. Seo a bhí againn. Bhí sí aige agus yeah. Bhuel, sin a chonaic sé, an chic ansin ag Patrick O'Connor agus má chonaic na maoir é sin, d'fhéadfadh Patrick O'Connor a bheith i dtrioblóid anseo. Agus yeah, cárta dearg spáinte anseo agus é seo ag dul chun donais do Shligeach anseo. Is Patrick O'Connor, is bheadh trua agat do Patrick O'Connor mar rinne sé a chuid agus níos mó ná a chuid ach frustrachas ba chúis leis sin agus gan tada eile. Frustrachas agus mar sin Sligeach ag críochnú le 14, críochnú Gaillimh an gnáth-am le 14 nuair a spáineadh an cárta dubh ach anois siad Sligeach a bheas ar 14 Eric Lee á bhualadh sin ar aghaidh anois agus seo é Micheál Daly. Micheál Daly agus téann sé trasna sa lár anseo agus í faighte Cian D'Arcy. Gaillimh ag teacht arís agus í faighte ag D'Arcy. Tá dhá chúilín scóráilte ag D'Arcy. Bhfuil an tríú ceann le scóráil ag D'Arcy? Tá an tríú ceann le scóráil ag Cian D'Arcy agus sin an chéad scór den dara tréimhse den am breise anseo. Tá cic amach buailte go sciobtha anseo agus, bhuel, Is trua gur chríochnaigh sé mar seo ar chomh haontaobhach mar ar feadh 60 nóiméad bhí sárchoimhlint againn anseo ach tarlaíonn sé sin amanta. Bíonn deis ag foireann agus nuair nach n-aimsíonn siad an deis, íocann siad as in am breise. Gaillimh ag teacht arís go tréan agus hó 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 bhí uillinn ag teacht ansin ó leaid as Shligigh is dá mbeadh teagmháil déanta aige bhí an dara cárta dearg le feiceáil anseo níl aon amhras faoi sin. Bhí sé ag teacht go tréan, Nathan Mullen ansin, bhí an uillinn uaidh aige ach ní raibh sé an teagmháil is tá cic saor ag na Gaillimhigh anseo agus mar a fheiceann sibh ansin níl fanta anseo againn ach cúpla soicind cheapfainn. Micheál Daly atá chun an chic seo a bhualadh agus deis aige barr feabhais a chur ar chúrsaí agus a craobh uimhir 19 le buachaint anseo ag Gaillimh agus tá sí buailte an-ard ag Micheál Daly ach tá sí buailte ar thaobh na láimhe clé so tá 10 gcinn curtha amú ag Gaillimh anseo agus tá an fheadóg dheireanach séidte anseo ag Paddy Nealon agus ní bheidh aon am cúitimh gortaithe le cois an 10 nóiméad ins an dara tréimhse d'am breise anseo agus ar deireadh é buaite sách slachtmhar ag Gaillimh chaithfeá a rá ach thóg sé tamall sách fada orthu teacht tríd. Tá gach duine ag súil le todhchaí níos gile. EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Mar sin, Gaillimh ag ceiliúradh. Aicsean déanta acu siúd, Kieran Molloy ansin agus díomá do Shligeach ansin, Brian Mahon agus bhí seans acu, bhí cúpla seans acu ins an gcéad leath nuair a bhí siad ar ionsaí, dhá iarracht a bhuail siad chomh an-ghar do na cúil ach ní dheachaigh siad isteach agus An 3 chúilín a d'aimsigh Gaillimh ag deireadh an chéad leath an-tábhachtach. Ansin ba chosúil go raibh rith an ráis leo siúd. Tháinig Sligeach ar ais. Bhí scór cothroime ag Liam Gaughan agus thug sé sin go ham breise. Chéad scór den am breise sin ag Sligeach ach níor éirigh leo aon scór eile a aimsiú ins an am breise agus idir dá linn, siad Gaillimh a rinne an t-aicsean go léir agus mar sin is siad. Gaillimh atá ag ceiliúradh anseo anois. Súil le todhchaí níos gile. EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Athrach eile againn ar na cúil anseo anois. Tháinig sa tréimhse seo obair mhaith ag Micheál Daly. Daly amach ar an taobh ansin ar chosúil go raibh seilbh caillte acu choinnigh siad seilbh agus Michael Boyle trasna go dtí Seán Kelly, Kelly isteach sa gcúl, a chéad chúl, fear Mhaigh Cuilinn. Athrach eile againn air. Ba chosúil go raibh sé caillte ach bhí obair mhaith ansin chun í a fháil ar ais agus Boyle ag cur an pas trasna. Ansin tháinig scór an cúl eile, an ceann sin ciceáilte isteach, na hionadaithe, Boyle arís, lárnach Cian D'Arcy ag teacht trasna, eisean trasna go dtí Finnerty, chonaic Finnerty Kelly agus bhí an dara cúl ag fear Mhaigh Cuilinn. Agus mar a deirim cheana, 3 chúl scóráilte lena lámha ag Gaillimh anseo. Neamhghnáthach go bhfeicfeá 3 cinn in aon chluiche amháin. Agus ansin an cárta dearg a spáineadh go Patrick O'Connor. De bharr an chic sin ar cheann Andy Ó Ceallaigh agus níl aon dabht, frustrachas a bhí ann agus tada eile anseo agus sin ba chúis le deireadh déanta ag Patrick O'Connor. Agus ansin chonaic muid an scór deireanach, an t-aon scór a chonaic muid ins an dara tréimhse den am breise agus é sin aimsithe ag Cian D'Arcy, fear a d'imir go maith nuair a tháinig sé isteach agus beidh deacrachtaí ag na Gaillimhe. Roghnóirí na Gaillimhe anseo. Tá gach duine ag súil le todhchaí níos gile. EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid. Cillian McDaid, laoch na himeartha, agus an corn réidh ansin ag John Prenty don uair dheireanach. Bronnfar corn faoi bhliain is 20 Chonnacht agus don naoú huair déag é buaite ag na Gaillimhigh. I Maigh Eo na Ríthe, 24 uair a bhuaigh siad sin an chraobh. Bhuaigh siad sin anuraidh agus ar ndóigh bhuaigh siad Craobh na hÉireann. Nó an mbeidh Gaillimh maith go leor le Ciarraí a bhualadh? Ón méid a chonaic mé den dá fhoireann, b'fhéidir gurb iad Ciarraí rogha na n-údar ach ní bheadh a fhios agat, ní bheadh a fhios agat. Bheadh coimhlint mhaith againn. Micheál Daly ag teacht anois, captaen na foirne. A chairde. Mick Rock. Ba mhaith liom buíochas a ghabháil le Cúpla focal ceachtar anois den ag dá Mick Rock fhoireann anseo. as ucht an taispeántas breá spóirtiúil a thug siad dúinn tráthnóna. We have had 54 Connacht finals at under 21 grade. We have had few, if any, more exciting than the one we just witnessed this afternoon. I, I want to congratulate then both teams on the fine exhibition of Gaelic football they provided for us this evening. I want to acknowledge the sponsorship of EirGrid. They have been good sponsors of this competition for the past three years, and even if the under 21 grade has come to an end, we hope their associ- our association with EirGrid continues into the future. I want to uh, thank our referee Paddy Nealon and his team of officials and also the ground staff here at Markievicz Park for having the pitch in such excellent condition. I want to extend our commiserations to Sligo. They contributed valiantly to this contest here this evening. At many times throughout the game in the second half, their goose appeared to be cooked, but they refused to yield, fought back manfully on two or three occasions, and brought the game into extra time. I have no doubt that they are desperately disappointed this evening, but the future can be very bright indeed for this talented bunch of young footballers from the 8th County. Comhghairdeas le Gaillimh, congratulations to Galway. They, they have had a most eventful journey in the Connacht Championship this year, almost losing a big uh, lead first day out against Leitrim, dethroning the reigning All-Ireland champions Mayo in the semi-final, and, and fighting back from a position of seven points down in the first half We wish them well as they go forward into the All-Ireland series and we hope that they bring the final uh, one back to the province of Connacht. And so, just as they won the first Connacht Under-21 Championship in 1964, Galway also claimed the last one in 2017. And it only remains for me to present the cup to the captain of the Galway team, Michael Daly! Mar sin, cúpla focal anois ón gcaptaen, Micheál Daly. I suppose first of all I'd like to thank Sligo for an absolute unbelievable game. I'm sure it's not nice to come out the wrong side of that, but they're absolutely brilliant. We were under no illusions coming down here that it was going to be tough. And they got a brilliant game. So three cheers to Sligo. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Tá, mar sin, an comhghairdeachas á dhéanamh ag Micheál Daly anseo, buíochas á ghabháil leis ach tá deireadh déanta againn anseo i bPáirc Markievicz agus beagnach dubh dorcha anseo. Scór deireanach i gcluiche ceannais faoi bhliain is 20 deireanach riamh i gCúige Chonnacht. Sligeach 2, 14 ach na buaiteoirí Gaillimh 3, 20. Uainne uilig, slán go fóill. Tá gach duine ag súil le todhchaí níos gile. EirGrid, urraitheoirí bródúla Chraobh Peile CLG faoi 21 EirGrid.